King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. mayap a oras pu kekatamu ngan. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Peter and Aurora Turla, Rodolfo Cuenco, Gosum Dulay family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Hack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Jonathan and Kristen Salonga, Jericho Stephen Salonga, Joseph Albert, Mahel and Abelina Salonga, Cuenco Borlongan family, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Supin, Dave and Maricon Sterwalt, Brian and Marlene Litter, Bobet and Lenny Cruz, Sikat Almario family, Consuelo Mendoza, Rosario Gasa, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Madrick, Marvin, Cherry, Micaela, Erica Liangco, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Victor, Bensi David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dolce, Santiago Tantenco, Joe and Nereo Tantenco, Santiago family, Marilu and Rex Resplendor, Pangan family, Juanita David, Regina and Joseph Magtoto, Henry and Jacqueline Manalo, Michelle and Frenny Tamundong, Emerito David, Emerson and Kemay David, Shane Manabat. Para king kapaldanan at kayaduanan da di Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apinmar, Jesus Tayag, Reina Angelit Halili, Rap Gabriel and Rap Chian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Ched Alfonso, Marcelina Deomar, Ivy, Ashley, Hinro and Aldrin Paul Santos, Nel, Arlene and Ferdy Nuque, Frederick and Jeng Castro, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Chicharing, Irene Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Vista, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Roniro and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz and Juan Maribel Kayanan, Jeffrey and Mercy Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bong and Asmin Minabes, Patrick, Jenina and Miguel Rivera, Kyle and Nas Hinco, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ira Sikat, Franz, Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil, Joshua Natividad, Mike and Melody Yung, Joseph and Mary Hazel Valentino, Joe and Emilu Di Giacomo, Carlen Cruz, Ruth and Leo, J, Tay and Marty, Erickson, Eliser and Edmond Ramos, Arnold and Manuel Kayanan, Brian Datu, Adrian Malbar, Larry and Grace Cuenco, Renato Grace, Renz and Rain Mercado, Jimmy Cuenco, Norberto Gosum, Eduardo Gasa, Edna Ocampo, Marilu Abuda, Lito and Idel Pintor, Boy and Aning Tungol, Glenmar and Evelyn Mendoza, Edson and Aisa Lumanug, June and Emmy Roque, Manuel and G Casanos, Edson and Pai Tunggal, Pinas Mendoza, Ador and Glenda Valencia, Bong and Kat Lagman, Florencia de Malanta, June Simeon, George and Ruth Simeon, Judy Simeon, Pel and Rosing Bautista, Erica Summer David. Para king malagwang kapaldanan, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Cherry Cruz, George Hinco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kembao, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Canonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Onsten, Jordana Mesiti, Alfonso Nuque, Clarita Nuque, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Apung Usta Gunlao, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sibilia, Joel Gunlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Aiza Suarez, Feliciano Castro Jr., Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Cherry Regara, Jovencia Rivera, Annette Laguindanum, Dominga Barbo, Len Castro, Elpenda Manipor, Mariana Lapid and Claire David Lapid, Salvador, Mina, Clarita Gosum, Billie Jean Pineda, Agindo Sahagun, Arsenio Hinco, Josie Hinco, Carmelino Giao, Fernando Danganan, Lydia Giao, Irenea Kembao, Angelo, Sophie Romero and Princess Baby Serrano, Maribel and Yano San Juan, Karen Salalila, Susan Santiago, Vicente and Juanita Regala, Romeo and Nenita Cruz, Maria Cristina Francisco, Luis Ancheta, Glenn Sablan, Fatima Judith Roseo, Erlito Herrera, Jenny Heng, Elaine and Minnie Laguindanum, Maria Alexis Ocampo, Cristina Sanchez, Ivan Nicole Sanchez, Mangibin family, Encarnacion Mateo, Ruben Cuevas, Epifania Liangco, Melchor, Jaime, John John, Reynaldo David, Joe, Nereo, Angelina, Victor, Mirna, Martin Tantenco, Sonia Bea Aquino, Zenaida David. Para king kapayapan ding kaladua da di Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Among Jess, Mariano, Lourdes, Ernesto, Corazon, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Crisanta, Roxanne, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior, Modesta, Erlinda, Fulgencio, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Benedicto, Arsenio, Maria, Alfredo, Mario, Maria, Miguel, Juliana, Among Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Maria, Pablo, Lucina, Ruben Senior, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Andres, Anastasia, Maria, Dionisia, Catalina, Jesus, Melanio, Felicidad, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Loreta, Julio, Julia, Florentino, Antonio, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalla, Rene, Rosario, Belen, Flora, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Ising, Lito, Julian, Oscar, Nicole, Ben, Let, Lina, Jerry, Gilbert, Boy, Carol, Eric, Roque, Felix, Delfin, Tayag, Milagros, Ella, Luz, Angelita, Agustin, Mateo, Elena, Brigido, Edwin, Evelyn, Cecilia, Elizabeth, Crescencia, Jerome Ocampo, Santiago Reyes, Lorenzo Reyes, Francisco de Malanta Senior, Miguel Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Catalina, George, Berta, Marivic, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Christiana, Roberto, Romer, Glenn, Romer Senior, Erwin, Eduardo, Alicia, Alejo, Isidra, Isabel, Uring, Ruben Senior, Rico, Genaro, Federico, Erlinda, Pasencia, Zenaida, Normita, Jesse, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kasalanan tamu, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ngan ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ning sablang kabanalan, patnubayan mu ring pusu ming painturu keka, Papanitilian mu sana king sala ning kekang katutuan ding sablang linigtas mu king karalumduman ning keyalan kasalpantayanan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ating mapilan kataung menibatan Judeo. Dinatang la karing Antioquia at pigmulan dang tiru karing kapatad ing anti kanini: E ko malyaring miligtas nung e kayu tanggap sirkumsisyun, antimo ing aduan ning batas nang Moises. I Pablo at i Bernabe, mahigpit lang mekibadbaran at mekiyargu karela tungkul king pisasabian na iti. Inya mepikayari king i Pablo ampon i Bernabe at ding mapilan pang tau Antioquia, kailangan lang munta Jerusalem ban makikit karing apostol at karing makatua tungkul kaniti. Inya linakad la bilang tubud ning iglesia, at king pamandalan da king sakup ning Fenicia at Samaria, pemalita ra nung makananu lang mengakomberti ring paganu. Iti minye maragul a tula karing sablang kapatad. Inyang miras la Jerusalem, matula nong tinggap ning iglesia, antimu rin ding apostol at ding makatua. Pemalita la karela ing sablang depat ning Ginu karela. Dapot, ding mapilan karing talasalpantaya a kayanib king panagkat da ring Pariseo, tinutul la at ngara, ding paganu kailangan lang tanggap sirkumsisyun. Sukat lang ituru tupad king batas nang Moises. Ding apostol at ding makatua, mipulung la balang surian iting pisasabian. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit. Dalit a pakibat. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara munta ta king bale ning Ginu. Ulitan taya pu. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara munta ta king bale ning Ginu. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara munta tamu king bale ning Ginu. At ngeni, atyu tana makatalakad kilub ding pasbul ning Jerusalem. Pakibat pu. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara munta tamu king bale ning Ginu. Iting Jerusalem, katayun nang tangalan, kasanting na, kaayus na king pangalarin na. Karin papunta la ring dai, ring dai ning Israel. Pakibat pu. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara munta tamu king bale ning Ginu. Antimo ing utus king Israel, ban pasalamat king Ginu. Karin ding ari ning Israel, magluklukan la ban mukum karing karelang sasakupan. Pakibat pu. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara munta tamu king bale ning Ginu. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Aku ing tune tanaman a ubas, at ing Ibpa ku ya ing mananaman. Pupututan ne ing balang sanga na e mamunga, at kakaltasan ne ing balang sangang mamunga, ba yang lalu pang mamunga. Malinis na kayu ngeni, pauli na ning amanung sinabi ku kekayu. Manatili ko kanaku, at manatili ku kekayu. Ing metung a sanga e makapamunga nung sarili na, makapamunga ya mu nung manatili yang makataid king tanaman a ubas. Nung e ko manatili kanaku, e ko makapamunga, antimo ing sangang e makapamunga nung e ya makataid king tanaman a ubas. Aku ing tanaman a ubas, ikayu ring sanga. Ing manatili kanaku at aku kaya, mamunga yang dakal, uling ala kayung arapat nanuman nung makakawani ko kanaku. Ing e manatili kanaku, mengari ya king metung a sangang miyugse at langi ya. Ding anti kareting sanga, titipunan la at yugse la king api at maduluk la. Nung manatili ko kanaku at ding amanu ku manatili la kekayu, aduan yu king itas nanumang buri yu at mipagkalub kekayu. Mipaligayan ya ing Ibpa ku nung mamunga kong dakal, at king makanyan a paralan maging alagad da kayu. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Nung atatandanan yu pu, ya mu naman ing Ebanghelyu anyang Domingo ing binasa tamu ngeni. Anyang Domingo pisabian taya pu ing pangataid-taid tamu king metung at metung. Atin pung aliwang amanu keng Ebanghelyu na madalas ya naman ginamit ning Ginu, na ya naman lon tamu. At iti ing amanung manatili. So, makananu tang mitaid-taid king Ginu at king metung at metung, nung manatili kayu kanaku, at aku manatili ku kekayu. King konkretung paralan, nanung buring sabian ning manatili? Makanini pu. Atin yang kukwentu kanita minsan ing kaklase ku kanaku, kukwentu no ri apu na ampo i ingkung na. Matua na la, pero masikan la pa. Minsan kanung abak, mangili ya i apu yang maglutung panugtuan king aldo nga ita, atyu la karing king bale da ri apu da. So, mangili ya tang sangkap. Kabira-bira apansin na, atin pang kulang keng sangkap, akalinwa na ing sele inyang memalengke ya. Inaus ne i ingkung. Ausan me i ingkung mu, ngana. Linapit e i ingkung. Pakisali mu na kung makanyan sangkap, ana, akalinwan ku saguli. Muli ka saguli palengke, ngana. Sure, ngana ning ingkung, saguli ya ita, ngana. Kinua ne ing jeep na, minaneu ne, ban munta king palengke, sali ketang akalinwan nang sangkap apu. So, patuloy yang mangili i apu, kabira-bira, bigla yang tinalanga. Minanu ing ingkung yu, ngana. Minanu ing ingkung yu? Lon ye, lon na niya. Ngara reng apu, Apu, ngara, inutus me palengke. Kalapit na nita, saguli mu mibalik. Ali, ngana, ating milyari kang ingkung yu, ating milyari kang ingkung yu, ngana. Magtaka la reng apu nang milyari, kabira-bira, atin pung pulis kakatuk king bale ra. Keni ya pu makatuknang i ingkung kayi, ngara. "Opu," ngara rening apu, "atin pung milyari kaya, miaksidente ya pu ing jeep na," ngana. Makananu nang balung apu, miaksidente ya i ingkung? Simple mu ing dahilan na akakit ku. Uling maluat nong miyabe, anggang makakawani la king metung at metung, manatili ya ing pusu dang mitutuglung at miyabe-abe. Uling maluat nong miyabe. Balamu panamdaman da na, nanung panamdaman na ning metung, anya aisip nang apu, ating milyari kang ingkung bayu ila pa man dintang deng pulis. Uling manatili ya ing pusu na keng pusu nang ingkung. Ita ing amanuanan ning Ginu, "Nung manatili kayu kanaku at aku kekayu, mamunga kong dakal." So, pasibayu pu, nanung buri nang sabian ning manatili? Nung kagising mu neng abak, anggang matudtud ka ning bengi, mumuna mung isipan ing Apung Ginu, mamaus ka kaya, at gaganakan me, nung balang gagawan mu, isipan mung kayabe me ing Dios, akakit na ka ning Dios, nung balang isipan mung gawan kutnan mu pa, nanung palage na kaya ning Dios nung gawan ku ini? Nung akakit na ku ning Dios, nanu kayang sabian na kanaku? Nung abe ke kanini ing Dios, e ku kaya marine kaya? Keng makanyan a paralan, manatili tamu king Ginu, at ing Ginu manatili ya kekatamu. E naman pu itang kailangan tang lukluk kilub pisamban, kapit nang aldo, manalangin kaya, kaybat kalwal tamu, anti tayang e yabe ing Ginu. Ali pu makanyan. Manatili tamu king Ginu at ya manatili ya kekatamu. Nung balang penandit, balang oras, balang kimut tamu, balang gagawan tamu, balang planu tamu, balang gagawan tang pasalikut, balang daraptan tamung alang manakit, isipan tamu, kayabe taya ing Dios, akakit na, isipan na, kukutnan taya king nanuman gagawan tamu. King makanyan a paralan, manatili tamu king Ginu, at ing Ginu manatili ya kekatamu. Pasibayu pu, nanu ing buri nang sabian nini? Bali pu, ining mengalabasan a aldo, halus e ku pu mipapatudtud. Uling dakal milyari kekaming pari. Anyang milabas a Domingo pa mu, atlu lang pari ding mete, at dening paring areni, e la pu aliwa kanaku. Ing metung meging estudyante ku ne, ing metung halus kaignan ke pung me-ordain, ing metung mumuna yang bagya kekami. Balu ko pung balu, akayabe ko seminaryo, kayabe ku na la nyang seminarista ku pa, anggang nyang ma-ordain kami, ilang abe ku. Balu ku pung masakit la, pero ku e ku asahan na muna la pa kanaku. Uling yaku man atin ku pung kapanamdaman. So, e ku pa pu makapaniwala na ala na lu, na mete na la. Kaybat pu, napun akadua na, atin na naman metung paring kepalyarian, at kailangan ya pung magbakasyun pa mu. Kailangan yang mako pa mu. Nung e ka makataid king Ginu, nung ing Ginu e ya manatili keng pusu mu, nanu ngan pu ing lungub keng isipan tamu? Obat milyari ini karela, obat makanyan, siguru makanyan, siguru makanyan, o kaya ating makanyan, o makanyan, makanyan. Pero nung makataid ka king Ginu, mitmung kababan, makabuklat a pusu, tahimik mu na mung ipanibala king Dios, isipan mu na atin yang masanting planu ing Dios. Kaburian na ining milyari. Atin yang buring sabian kanaku. Atin yang buring ipayabut kekatamu. Buri nong panalangin deng paring areni. Buri nang sabian kaluguran na la rening paring areni. Buri nang sabian ingatan na la. Nung makataid ta king Ginu, e ta man mabalisa, e ta man misip matsura, e ta man mitakutan. Nung makataid ta king Ginu, tanggapan mu ing e gana-ganang malilyari king bie mu, na metung yang maragul, masanting planu ing Dios para kekatamu. Na kaburian na iting milyari. Nung e na man kaburian, pepaburen nang milyari iti, ban atin yang sabian kekatamu, ban ilapit na kata kaya, at ban lalu tamung milapit kaya. Manatili neng kai buri nang sabian, tahimik na kang duruku at magtiwala king Dios, tahimik kang talan, at bahala na ing Dios nung naka dalan at manehuan. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu. Idaun kaya deng sablang panalangin tamu. Kayabe da pu retang dakal a lagyu mebanggit nandin, pati na pu reng kakaluguran tamu, lalung-lalu na deng mag-wedding anniversary, i Arnel ampo i Luz Paras, Laura at Meng de Leon, Juancho at Nati Kayanan. Pati na pu ring kapatad tamung mag-birthday, Monica Gozum, Crescencia Cuenco, Policarpio Hinco, Anthony Razon, Samantha Claire de los Angeles, Florencia Di Malanta, Fernando Quiros Jr., Anika May Kayanan, Crescencia Cortez, Dr. Michael Liangco, Florentina Alfonso, Gloria Songco, Corazon Vitug, Salvacion Hinco, Magdalena Pecson, Tess Pecson, Tess Ducut, ampo i Kong Benny Pecson. At para pu karing kayaduanan da ring kapatad tamung i Celi Lanuza, i Henry, i Angel Salas, at ding kapatad tamu pung pari. Pati pu ring miangu bie i Achinglay Salas, Rosario Ledesma, at ding Ladies of Charity, para karing karelang familia at ding karelang intention, kayabe pu reng sarili tang familia, ding sarili tang panalangin, tahimik talang idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, paburen yu pung manatili kami kekayu. E yu ke pu sana bibili, maski neng kai ikaming tatabili keka. Ilapit mu kami king kekang pusu at panuanan at bendisyunan kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ginu mete a sinubli ing bie, ing Magmumag keya, kayabe kaya pa, ing Ginu mete ya, sinti yang mebie. Ing Ginu mete ya, kayabe kaya pa. Ginung Jesucristo, bunduk ning Kalbaryo, mete ya para kekatamu. Anting amung Kordero, mete ya ban kekatamu, lugud na e mu nanu. Ing Ginu mete ya, sinti yang mebie. Ing Ginu mete ya, kayabe kaya pa. Ing Ginu mete ya, sinti yang mebie. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibayu mu ke sana kapamilatan na deting misteryo ning kekaming pangakabus, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ning Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus a maragul a tula kaniting panahun ning pamanyubling mebie, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Ami, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pangakari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu. Para pu king tauling panalangin, anyaduan ku ing panalangin yu para karing kapatad a pari, para karela ngan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Happy birthday, Anika. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tairan mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.